mga waray nun. Bisan pirapakasignuan lumabay, diri susumhan ang mga waray. Magpapabilin lagi hapon bisan unanon, kay maupay gudman ang kurat sa nga sarayawon. Magpapadayon ha bisan bago nga henerasyon, kurat sa lagi hapon an ayon. Bistiin na sarayawan, imo makikitan, kurat sa nga tukar an ginaarigan. Kay kun ini mawara magmamamingawan sarayawan, kay kurat sa gudlangan naghahatag ng kaliawan. Kurat sa nakakaribkong, bisan diin sikat gihapon, labi na mga parupatron. Kurat saan maupay sayawon, kay kun ikaw an matukahan, sa kay waray kagud kalugian, kay an imo abilidad hin pagsayaw ikikitan. Salit madipadi hala pagsarayaw lang kita, ang kalipayan ngan karisyuhan padayon. Sige iandam na itun iyo igarala, punbog uspa ito dali pagpasukli na. Pag-aro andam na kay bangin masunod ka na, yanakin pagsayawhan tukar nga kurat sa. Pagtawagahan ngaran mo kinahanglan listo ka, dali kay masunod pa itun iba. Samtang mapasok-pasok pa ato na tikangan, ayaw kita pag inalang-alang, kayan mga oras bulawan, pahimol si ini nga higayon. Kay kun maghininay-hinay ka pa, hasta nga mauunahan ka, at impulso na dalaing lugod iton makakadara. Salit sangkay, ayaw pa urhi, para diri ka maalkansi, kakaragan imo ginbayad, kundi matumanan im karuyag. Samtang may oras pa, pikahi, kun makalugar ka birahi, paniguro higud, ayaw pagpaunsi. Ayaw pagpaunsi paliha, ayaw pagpaunsi, birahi. Sapa! Sige, saan gala? Kay ano nga nadiri kaman ha ako, nagsiring kahadto nga akulaan imhigog maon. Kay ano nga tigdala nagbago kahapon, nag-iba naman ang imo desisyon. Hala ko na siya man ang imkaruyag, matugot ako nga hikita nga duhain magbubulag. Bisan kun masamaran itun akong dughan, kakarawton ko nala kay paladman. Pero kun mahihimo iday ug sa kabumaya, ako mahangyo bisan mabuti ay la. Karuyag ko iday nga magpadis kita, pagsayaw bisan madali ay la. Kun harayo ka na, ayaw hingalimti, ang mga kalipay nga ginsaruhan ta, hapagsayaw nagkakaado gud kita, dumdum ko bisan harayo ka na. Diri ko na good, ikaw mapupudngan, bisan masakit inin akong dughan. Pipiriton ko kay karuyag mo man, kung nagto ka na hitim paglalaktan. Diri munta ako hingalimtan, kung pananglit bumalik ka
mapuan tukar nga kuraksa nasulod ladayon haakon hunahuna ang imo kabay sainganan pamigura kung nagsasayaw kita nga duha. Hasayaw nga kuraksa akon nakilala mahusay nga daraga sexy ngan mistisa anakon pagsayaw hiyaan ka partner pastilan diri na surinder. Dili ko na surinder. Makalilisan. Dili ko na surinder. Pero sige, sayaw. Ang sayaw nga kurak sa diri na dadaan ayunhan kalagsan patihan kabataan nga tanan na okasyon diri gud lulumaon ang kurak sa nga sarayawon kadam-an naray hakhan sayaw nga kurak sa labi na kun maupay tumukar ang banda asay pa kun kapadis mahusay nga daraga kamaupay lahan